Estimados estudiantes, hoy les presentaremos auscultación cardíaca. El mapa mental nos indicará el orden del desarrollo del tema. Principios generales. La auscultación es uno de los métodos clínicos más valiosos para el examen del corazón, especialmente en el diagnóstico de afecciones valvulares y alteraciones del ritmo. Nos brinda datos para valorar la función cardíaca global, valvular, pericárdica, vascular central y el estado hemodinámico. El entorno debe ser un lugar agradable, silencioso, y la posición del paciente es bien importante. Les mostraremos más adelante una imagen. Se utilizará en primer lugar el diafragma y después la campana del estetoscopio. La auscultación debe llevarse a cabo en cada una de las 5 áreas cardíacas. Muchos médicos prefieren comenzar su exploración en la base del corazón. Céntrese en las características del sonido, intensidad, tono, duración y calidad. Estetoscopio, instrumento básico para la auscultación. Ajustar bien las olivas en los conductos auditivos externos, el manejo adecuado de la campana y el del diafragma. Las posiciones. Posiciones de auscultación. Elegir una rutina sobre las diversas posiciones que debe adoptar el paciente durante la auscultación. Dígale al paciente la forma de respirar, cuándo debe respirar cómodamente y cuándo debe mantener el aliento en la expiración o la inspiración. Los focos de auscultación valvular, importante, la localización anatómica en el tórax de cada uno de ellos. El foco aórtico, en el segundo espacio intercostal derecho, en el borde esternal derecho. El pulmonar, en el segundo espacio intercostal izquierdo, borde esternal izquierdo. Tenemos un foco aórtico accesorio, en el tercer espacio intercostal izquierdo, en el borde esternal izquierdo. El tricúspide, en el apéndice xifoides o en la sexta articulación condroesternal derecha. También otros autores indican en el cuarto espacio intercostal izquierdo a lo largo del borde esternal inferior izquierdo. En cualquiera de estas dos zonas anatómicas se puede localizar este foco. Mitral, en la punta del corazón, en el quinto espacio intercostal, línea medio clavicular izquierda. La imagen que tenemos a continuación son las 5 zonas tradicionales para la auscultación. Se localiza de la siguiente manera. La imagen nos ilustra la localización de las áreas valvulares en la anatomía cardíaca y los espacios intercostales donde se ausculta. Los ruidos cardíacos básicos son 4. Los 2 primeros son los más diferenciados y nos proporcionan información importante sobre la función cardíaca. El S4 y el S3 pueden estar o no presentes. Su ausencia es un hallazgo habitual y su presencia no indica necesariamente un trastorno patológico. Los ruidos cardíacos básicos. El primer ruido es de tono bajo, timbre suave, de larga duración. Es producido por el cierre de las válvulas aurículo-ventriculares mitral y tricúspide. Indica el inicio del sístole y se oye mejor en la punta del corazón. El segundo ruido cardíaco es breve y de tonalidad alta. Es el resultado del cierre de las válvulas aórtica y pulmonar. Indica el final de la sístole y se oye mejor en las áreas aórtica y pulmonar. El tercer ruido es suave y de tono bajo y a menudo es difícil de oír. Se produce durante la diástole en la primera fase de llenado ventricular, lo que produce una vibración en la pared ventricular. Se encuentra fisiológicamente en un gran número de niños y adolescentes sanos y rara vez a partir de los 30 años y en el tercer trimestre del embarazo. El cuarto ruido se produce en la diástole, en la segunda fase de llenado ventricular, suave y difícil de auscultar. Con algunas maniobras puede hacerse estos ruidos sean más fácilmente audibles, aumentando el retorno venoso o aumentando la presión arterial. Esta imagen del corazón, esta imagen resume y explica lo que acabamos de exponer. Resume la anatomía y la fisiología cardíaca, el ciclo cardíaco. Vemos las cavidades auriculares y ventriculares, vemos los grandes vasos y vemos el ciclo cardíaco.